Professor Engineer Abubakar Kailani Muhammad, nga yi sunna nga ya ji gama ganye nufiyo alal hakika gaskiya miya gbagba na miya ji ya kalani yana ebo na kirki bon ya kalani wa gangan. To ya kalani za kirki wuyo, za na goje ma wani wuyo, zane twara sarai no ari daga foce yon to mi yu ya kala ni biya mi ga yu mi gan zane twara kya Nabi Ibrahim na kan do ci mi ga gi mi aljanna wuce. Ya kala ni ban doro nun ga dana wa tun jama'a shi bo gangani biyoyi nufiyanci woyo, kenci woyo, egbo woyo, kakanda wayo wade ga da Abuja ko Kaduna ko Bidabo ya kala ni ci shi wade ga ulebe, wade ga ulebe me le gan yangi ce me ga je ban fuga e bona wa yo waya ma ji wayan shiga penci aju ga li go ga la go deo. Ya kala ni shi yun shi amma kunya kunyu e bona ya kala ni dai na zandoro fa wadi ada bo wace kawai wa taimakon da ajon nga malawa le focho inu shi kin nufi abon nan na penci shi group group o shi kuye kan ada e mi jare bo aga kem nan we tware o tsona za kirki bo wa gagan kem nan we tware o tsona ayele gagun ga de mukami dago wa ke twaga ci be ayewa gagun biyu wa senator mu jagaye la alheri mazatio nganwe waya wani. Professor Kalani uje ga magaye nufe ko da yake sarauta da ya tso shi bo sarauta yan tso akwai nufe. Professor Kalani make yi yagiya Waziri Hassan e ban no kirki boyan Professor Kalani be shishi ene lawan ade sarauta yan ga magan nufe nan mun be shishi wa de kungiya ndo na form na ya gaga kagrat nan mu ci kuje mayan zone age bata ko kuma mi gaga jama'a Niger State ebo na wa ga totokin kwara to yiyo ba na nufiyanci ji fi bata na wa kuye kan ga ya tiye gboro lo ya kimbo a cilla emisa da ya yi zacin waci eza murtaba eza albarka zanakin nufi ɓatewa albarka wuna nga ya Alhaji Dr. Yahaya Abubakar CFR na yetu nufe nan a tumba ga foganin Professor Kalani cha ya gagan yi rigiti na da biyu yi kendo na wai waga nufe kendo na wai waye goro lo ya nufe ciji nan ba gaga bo ya tsugo mike fogo e tsu ci la gama ga nufe wuce aya wai bone ga wuce ama fitu sarai e bone ya tsugan Professor Kalani an ya mamaki e bone wuce ga nufe ci dabo ne ji kisha ni gaga ya yuti do juna latici dungo gan waje gama ga nufe a ce su ga gado jama'a ya nufe ci mini kirki bone mi aji mi fe mi ga ya lobe je ti ya Kalani ona nga mi sayemi jama'a nufiyanci ji ɓata nga yi sayemi bari kai gangani bai azun e tuna leliyan na yana kama kama na dan ya goro na su kwon yayi gangani bai alkhairi gani bai albarkai mu magan wude yan doro a je yaya amma mu ya waga ga nga kagbo ya tafsiru ya a shek liman ya katun ngula kan doro na ga yaji tafsiru ya lima ya katuna ije ɓata fele daga ya gwata ya Professor Kalani onga mi gan ya ci umaga ba su koza na ma fela en na kpe efe jo ya ya ci a fele na daga azu ya mafari ya yi nan nan mu yi Edu TV television. Nga ba so ko professor kalani ga isayemi nga ngayewa kendo ne yebo una so kwa yebo ya tsoga.